ngereping ya teman-teman. Jadi model strike. Itu ada besi Pak. Ya. Warna putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau. Dipasangkan nih ya pipanya. Habis itu kuning ya teman-teman. Ya. Ini teman-teman, masih banyak jutaan orang yang belum bisa, ya, termasuk saya. Nah, ini tinggal di grip ya, teman-teman. RJ45 ya, RJ45. Habis itu dites. Habis itu dites teman-teman. Alatnya mana alatnya? Alatnya sudah bawa ini teman-teman. Ini ragat ini. Bondoy. Nah ini alatnya teman-teman untuk ngetes teman-teman. Ini ya susunannya. Teman-teman. Putih coklat, putih hijau, biru, putih biru ya, hijau, putih coklat. Ya. Ini sesar ini. Satu duanya enggak, Jis? Enggak, kelewat, Jis. Kelewat. Aduh. Nah, ini 345. Oh, berhasil ya. Ini contoh ya berhasil. Kata Aziz, apa katanya kata Aziz? Ini tadi putus. Nah, ini perlu hati-hati teman-teman. Tim ripping ini perlu kesabaran. Ini Dokter Aziz ini yang sabar. Biar semangat Pak. Barangkali dapat jodoh Pak. Pak. Aku dulu belajarnya itu habis kepala. Nah, ini cara mengkripping ya teman-teman. Ini masih dipanggilkan dia, tapi sudah bilang kok. Nah, dipastikan warnanya ya. Cara ngetes ya. Kalau udah nyedok ya? Gak dirasanya apa? Kayak wis nyedok itu, full. Kayak kapasa. Oh. Nah. Ini semua nyala ya teman-teman. Semua nyala. Yang satunya dicolokin bisa ya, dicolokin. Yang satunya ini ya. Satunya pakai ini juga bisa teman-teman. Jadi kalau tes. Halo, Assalamualaikum. Ini Pak Tato.